Hai, jangan lupa tekan subscribe dan tekan loncengnya. Terima kasih. Aduh, Jenap, Jenap. Makin hari makin cakep aja sih lu. Aduh, makin demen dah gua. Ayu, ayu gimana gitu. Bete nih. Ya terus? Cari Sandi yuk. Yaudah yuk. Itu siapa itu? Itu Mana? Sandi tuh. Oh, iya itu. Ya, samperin yuk. Yaudah yuk. Duh, Jenap, Jenap. Woi, dia mah yang ngopi apa? Oh, ngopi Wah. dong. Ah, Lu berdua ganggu gua aja lu ah. Ah. lagi lu kenapa senyum-senyum mulu gitu? Ini gua lagi suka sama si Jenap. Oh, Jenap. Lu tau kan Jenap? Tahu. Nah. Gua nggak tahu sih kayaknya. Hah? Wak wow. Masa lu nggak tahu anak Pak Somad? Oh, anak Pak Somad. Iya. Tahu nggak lu? Oh, tahu yang putih. Iya, yang bapaknya hitam kayak oli. Ah, lu bener-bener tahu. Ya, aduh. Gue tuh bener-bener lagi suka sama dia. Yang mana sih dianya? Masih bapaknya lu? Aneh-aneh aja lu. Aduh, gimana caranya? Nggak tahu. Bingung gue juga nih. Tuh, gimana ya? Aha, Apa? nggak tahu. Apa ya? Nah, gua Apa? ada saran nih buat lu. Apa? Yang pertama, lu harus yang indah buat dia. Oh, terus? Oh, ini San Gusan punya ide kedua. Lu Apa? perhatiin aja, Nap. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan gue diterima sama si Jenap. Jenap, I love you. Wih, Jenap. Wih, sendirian baik, Jenap. Aduh, makin cakep aja Jenap. Aduh, gue nyanyiin lagu ya buat lu ya. Is my love. Apaan sih lu? Lu nyanyi apa ngeden? Ya kan gue cuma hibur lu doang. Suara lu pales tau gak? Suwe lu. Sial si Jenap kurang ajar tuh cewek. Lah, si Jenap kapan itu nangis-nangis? Waduh, ada cowok brengsek yang ganggu dia. Kenapa sih Neng? Jangan nangis kenapa? Kan anak abang di mari. Apaan sih lu ganggu gua aja, orang gua habis nonton drakor. Sedih tahu. Ganggu lu, ribet. Sana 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 pergi. Ya iyalah, maaf Jenap. Sayang sama lu. Ah, tetap gagal kampret. Wah, bener lu. Nih gua ada tips terakhir buat lu. Apa? Dia kan suka banget tuh nonton drakor. Iya. Dia pasti butuh makan. Heeh. Ya lu kasih aja cemilan. Oh, cemilannya apa ya? Kotak-kotak, Jangan, jangan. cilung, Dikit lagi, dikit lagi. cimol. Jadi bisa jadi. Neng Jenap sendirian aja. Pasti belum makan. Kan nonton drakor mulu. Nih gue cemilan. Nih. Lu ngasih gua cemilan. Iya. Gua udah proses buat diet, udah kurus kayak gini, lu mau ngasih gua cemilan. Iya. Ih, ogah. Lu mau ngeledek gua apa mau bikin gua gemuk lagi? Enggak. Udah item, dekil, kumel, bau lagi. Mending sana sana ganggu gua aja. Ya Allah, Jenap, Jenap. Sengsara amat hidup gue ya. Alah, mana tetap gagal lu. Saran lu gak ada yang benar semua lu. Lah, biasanya juga berhasil lu. Mana San, San, San? Siapa nih San? Hai, Hai. main yuk. Ayo. Ih, apaan sih? Gue bukan main sama lu kali, burik. Ih, ayo main yuk. Ayo. Action. Kotak-kotak. Cilung. Cimol.